Me alustame. Ma vaatan väga täpselt ja nii nagu kooliaastal alguses koolikellad helisevad ja me ei ole sellega veel harjunud, et minuti pealt pärast suve jälle tagasi olla, nii et kui mõni natukene hilineb, siis hilineb nagu meie distantsilt targemaks veebinaridel on alati tavaks olnud, siis läheb salvestus üles meie Harno YouTube'i lehele ja nii nagu Laura ka siin alguses mainis, et teie videod ja see chat sinna peale ei jää nii, nii et julgelt võivad ka teised video sisse lülitada. Aga mina olen siis Triin Saar, olen Harnos koolituskeskuses üks projektijuhtidest, kes tegeleb koolitustega ja ühtlasi ka siis siin distantsilt targemaks seminaridel mõned teemad olen enda organiseerida võtnud. Ja tere tulemast kõikidele osalejatele ja tere tulemast siis meie tänastele esinejatele. Ja mis võiks olla parem kui see, et enne kui see kooliaasta küll on juba jah alanud, aga käima läheb, siis vaatame tagasi. Ja nii nagu ma loodan teist siit enamus ka kogesid, sai siis koostöös Haridus- ja Teadusministeeriumi ja Harnoga helistatud koolidesse ja sai läbi viidud siis koostöövestlused. Ja täpsemalt, kui palju ja mis nende tulemus oli, räägibki meile täna siis Haridusteadusministeeriumist Hille Voodlaid ja ta saab ennast kohe tutvustada ka. Ja lisaks siis meil on väga hea meel, et on tulnud ka kahest koolist jagama oma kogemusi meiega, et pärast Hille kokkuvõtet ja te saate kindlasti ka küsimusi esitada, räägivad meile siis Miina Härma gümnaasiumist ja Puhja koolist nende kogemusi. Ja ma julgustan siis kõiki, et kirjutage siia chatti. Ma jälgin chatist ka neid küsimusi ja kui pärast on veel soovisi mikrofoniga jutustada ja küsida küsimusi, siis saame seda kõige lõpus teha. Ja esimeses ettekandes siis keskendume just sellele, et kuidas koostöövestlused läksid, mis sealt välja tuli ja selliste võibolla organisatoorsete küsimustega, mis praegu on ka aktuaalsed, tegeleme või tegeletakse mõni teine kord. Nii et anname siis Hillele sõna, ole hea, ja saab ka oma ekraani siis jagada oma esitluse jaoks. Nii, Hille, ole hea, lülita mikrofon ka sisse. Tere! Et oleme rääkimas siis täna sellest, kuidas meil läksid kevadised koostöövestlused õppeasutustega. Ja ma nii püüan saada siis ka pildi ette ja saada selle slaidi peale. Või õigesse vormi. Kas teie näete pilti või? Praegu veel neid slaide ei näe. Ei näe. Ja võid uuesti proovida. Oota, ma proovin uuesti. Nii, pean uuesti ikkagi võtma lahti. Katsetame. Nüüd uuesti saada. Natukene katsetame veel teistele teadmiseks, et meil slaidid on kenasti olemas ja meil on ka plaan B ja C ja D.
välja mõeldud alati, nii et korra laseme proovida ja tundub, et plaan A läheb, vist käiku ja näeme ilusti seda slaidi ja võid siis valida selle esitluse vaate. Nii, vaatame. Nii, suurepärane, on olemas. Sain. Nii, meil on natukene ja siin pool probleeme Zoomi kasutusega seetõttu, et meil riigi infosüsteemide amet ei luba kasutada selviisil Zoomi, et on meil alla laetud. Ja siis peame kasutama brauseri kaudu ja tänaseks saime siis selle ühenduse, aga vajab jällegi taaskord õppimist. Nii, tänane teema. Räägime siis tagasiside küsitlustest, mis viidi õppasutustes läbi mai lõpus ja juuni alguses eelmisel õppeaastal. Ja see ei olnud siis meil esimest korda, vaid tagasiside küsitlusi või õigemini me räägime siis helistamistest, neid oli ka eelneval perioodil läbi viidud kaks korda. Seekord osales ministeeriumi poolt kogu ministeeriumi meeskond ja lisaks oli kaasatud ka Haridus- ja Noorteamet. Nii et kahe ühendasutuse koostöös helistasime kõigisse õppasutustesse. Kõigiga me ühendust ei saanud, 527 õppasutust meil on ja meie tagasisidesse siis jõudsid 479 õppasutuse andmed. Ja selle nende helistamiste eesmärk oli siis väga selgelt saada tagasisidet õppasutustelt, kuidas on läinud meil see poolteist aastat. No, päris poolteist ei olnud suveks, aga üle aasta erilist aega koos koronaviirusega, kuidas siis see on mõjutanud meie õppasutuste tegevust, kuidas õppasutused tulid toime selles olukorras, kuidas koolid korraldasid õpet ja millist toetust siis oodati ministeeriumist, et õpet parimal viisil läbi viia. Tulemused. Nii, eelkõige me tahtsime siis õppasutustele pakkuda tuge, kuulata ära, kuidas me saame neile siis toeks olla. Ja täna me räägimegi tegelikult siis rohkem sellest, et millised olid need parimad praktikad selle õppekorraldamisel ja mida oleks siis õppida tähele panna selle olukorra jätkumisel või edasisel õppetöö korraldamisel. Mis õppeasutustel esitati ka rida küsimusi, kus oli siis võimalik vastata jah ja ei vastusena, mis tõttu me oleme siis saanud ka mingid vastused protsentides, mis annavad ka meile tagasisidet sellest, et kuidas õppetöö läks. Aga olulisem, kõige olulisem on see, et me saime nende vabas vormis antud kommentaaridena väga palju head praktikat koguda. Ja olgu öeldud, et kui me täna siin anname lühikese ülevaate sellest tagasisidest, siis me oleme koostamas ka kokkuvõtted oma välishindamise aastaraamatusse, mida me anname välja iga aasta talvel. No, novembris, detsembris ja seal on siis tehtud ka 15 leheküljeline kokkuvõte siis sellest, kuidas õppe kulges ja just eelkõige sellest parimast praktikast. Nii, ja kokkuvõttes tegelikult on meil täna 77 lehekülge sellist head praktikat koolidest, mida me saame siis järjepidevalt ka kasutada või oma edasistest tegevustest kasutada. Nii, aga lähme siis tulemuste juurde, et nendest protsentnäitajatest kõige kõrgema ja parema tagasiside said siis soovitused distantsõppe läbi viimiseks. 93,1% õppasutuse juhtide
tagasisidena öeldi siis, et neid materjale kasutati, need olid vajalikud ja sellele järgnes siis õppasutuste hinnangul koostöö lastevanematega, et ka seda hinnati väga kõrgelt, et lastevanematega koostöö sujus. Aga oli loomulikult murekohti ka. Ja murekohtadest, et kui küsiti e-õppes osalemise õppimotivatsiooni võimaliku languse kohta, siis 62,2% õppasutustest andsid tagasi siia, et oli selle valdkonnaga murekohti ja raskusi. Järgnesid siis õpetajate töökorraldus, kus 37% õppasutustest leidsid, et selle valdkonnaga oli raskusi ja järgnesid infotehnoloogilised vahendid, õpilaste hajutamine, distantsõppe läbiviimine ja kontaktõppele ülemine, siis pärast piirangute lõppu. Ja siin tõin välja siis slaididel ka nendes valdkondades mõned õppasutused, et kui me tahame rääkida parimast praktikast, siis on väga oluline tegelikult, et ma tean, kus ma saan minna küsima seda praktikat. Et see ei tähenda seda, et infotunde ja veebitunde lastevanematele viidi läbi ainult ühes koolis, aga see on üks nendest koolidest, et tervet seda loetelu, nagu siin eespool öeldud, et vestlusi viidi läbi ligi 500 õppasutustega ja väga paljudes õppasutustes toimusid siis ka regulaarsed infotunnid või ka näiteks veebitunnid lastevanematele, siis siin on toodud lihtsalt mõned näited. Aastaraamatus oleme natukene põhjalikumalt ja rohkem neid näiteid välja toonud. Aga kui tuleb mõte, et küsiks mõne kooli käest, et kuidas nad siis täpselt seda koostööd korraldasid näiteks lastevanematega, siis siin mõned näited, et infotunde ja veebitunde viidi läbi, toimusid lastevanemate koosolekud, toodi välja, et hoolekogu oli väga hea sillaks kooli ja kodu vahel, küsiti tagasisidet. Tagasisidet üldse küsiti muide päris paljud koolide lastevanematelt. Ja need olid siis ka paljudes koolides väga põhjalikud, mille põhjal siis nii-öelda planeeriti oma edasest tegevust. Nii pandi juhendid kooli veebilehele, saadeti elektroonilise infokirju, loodi vanemate suhtlusgruppid. Aga mida toodi siis välja koostöös vanematega? Murekohtade poolt oli siis, et ikkagi oli pöördumisi õiguskantsleri poole. Siis raskuseks oli HEV-õpilast õppetöö korraldamine ja maskide kandmise osas oli siis eri arvamusi lastevanematega. Ja näitena siis mõned laused siin sellest tagasisidest. Haapsalu põhikool tõi välja selle sama, et oli hea koostöö ja hoolekoguga ja hoolekogus siis kujunas selles protsessis sild kooli ja lastevanemate vahel ja oligi mingi küsimus siis hoolekogu vahendusel jõudis kiiresti info koolini. Nii siis esmased juhendid pandi kodulehe Lääsme põhikoolis ja seda kaudu siis õppisid nii õpilased kui lapsevanemad. Ja Tabivere põhikoolis viidi siis igal nädalal õhtusel ajal läbi lastevanemate koosolek, kus oli siis võimalik ka infot vahetada. Ja viidi läbi siis ka arenguvestused ja arenguvestusel andsid lapsevanemad tagasisidet selle kohta, et nad olid siis suures osas rahul selle distantsõppe korraldusega. Nii, ja veebilehele pandi välja juhend materjalid veebikeskkondades toimetamiseks. Nii, aga muidugi, et see teine pool, et oli ka siis neid lapsevanemad, kes arvasid ise paremini teadvat, kuidas seda õppetööd peab korraldama ja pöörduti siis õiguskantsleri poole. HEV-õpilastega need sellised probleemid, et kus sooviti siis näiteks üks-ühele õpet, aga kui kool seda pakkus, siis seda vastu ei võetud. Või siis ei lubatud kooli kodus nii palju õpilastele arvutit kasutada, kui seda oleks tegelikult õppetööks vaja läinud. Ja oli ka selline juhtum, kus siis lapsevanem kardab oma last kooli saata, kuna vaktsineeritud õpetajad pidavad kiirgama. E-õppes osalemisest.
E-õppes osalemisest toodi siis eelkõige välja head koostööd lastekaitsega, haridustehnoloogia abi, tihedamad suhtlust vanematega viidi läbi näiteks täiendavat õpet juunis, viidi läbi augustis F-õpilastele üks-ühele õpet. Lastevanematele saadeti konsultatsiooniks kutsed, koostati graafik, et kes vajaks siis lastes lisa juhendamist ja täiendavat suunamist. Juhendatud õppe oli juhendatud, tõi üks kool välja, et oli tõeliselt juhendatud, et kõik tunnid olid juhendatud ja õppejuhid siis väga monitoorisid seda, ehk humanitaargümnaasium kirjutab nii meile või rääkis. Nii avatud õppiruumi kasutati mentorlust, teemapõhised grupid moodustusid. Õpetajatel oli siis iganädalane koostööaeg, toetusgrupid tagasiside. Ja teise poole pealt siis toodi välja, et oli probleeme kodutöödega, kus see kodutööde maht võis kasvada suureks ja ühel hetkel lihtsalt liiga suureks. Nii-öelda, et ei adutud, et kui järjest ära ei tee, siis ühel hetkel on probleemid. Ja siis hindamine tekitas probleeme, kust lõpeb see ausus ja kust see ausus algab ja kas need hinded on tõesed. Sõltuvus nutitelefonist oli murekohaks ja muidugi ka vaine tervis ja depressioon. Ja need koolide väljavõtted siis orukool tõi välja, et nemad töötasid välja distantsõppe rakendamise korra, mille järgi õpet läbi viidi ja neil lapsed ära ei kadunud. Kuigi kool tihendas lastevanematega suhtlemist, Õismäe Venelütsioon tõi välja oma kooli tugevusena, et neil oli väga hästi tagatud tugisüsteem. Viljandi kesklinna kool tõi välja, kuidas küsiti siis distantsõppe kohta tagasisidet ja sellest tulenevalt siis tehti jällegi muudatuse oma õppekorralduses ja siin oli ka välja toodud, et kaasati aktiivselt õpilasesindus ja õpilasesindusega koostöös just leiti lahendusi siis tekinud raskustele või probleemidele. Ja Narva Pähklimäe gümnaasium tõi välja, et nemad tegid siis õppeaasta lõpul taseme tööd, et teada siis, kus õpilased kevadeks, mis tasemele nad jõudsid, et teada, kus kohas siis sügisel jätkata. Nii, ja murekohad siis, kui oli ikkagi probleeme, siis abi saadi kohalikult omavalitsuselt, kaasati lastekaitset, siis õpetajate koormus loomulikult seda tõid välja praktiliselt kõik õppeasutused, et eriti seda, kui oli üleminek hübriidõppel, et mõned olid koolis ja mõned olid kodus, siis õpetajate koormus tõusis ja loomulikult tõusis ka vajadus individuaalse lähenemise järele. Nii, ja katsetati siis videotundides ja videotundide läbiviimist ja siin kohal on siis välja toodud see, et 7-8. Klassis teismelised siis püüdsid videotundides neid piire selviisil, et kas õpetajad märkavad, kuidas nad seal tunnis käituvad või ei käitu. Nii et olid ka muhamedid, aga nendega ka laabus kõik midugi. Nii õpetajate töökorraldus, et kinnitati veebitundide mahud Kunda gümnaasiumis näiteks ja iga õppaine juurde pandi siis link, et millises õppekeskkonnas siis õppe toimub. Kasutati asendusõpetajate abi Tamme kool, Peetri kool, Loova tuleviku kool, Tallinna kunstigümnaasium. Koolipere koosolekud toimusid regulaarselt ja samas psühholoogi tugi siis pakuti ka õpetajatele Salme koolis. Õpetajate vahelist koostööd, õpetamispraktikaid õppekeskkondade jagamist toodi välja Väänajõesu koolis. Digiteisipäevad toimusid Võru kesklinna koolis ja haridustehnoloogia kas siis abi. Oli tugi õpetajate süsteem, kus siis Tartu linna poolt aidati õppeasutusi ja Raatuse gümnaasium tõi selle välja, aga see hõlmas rohkem Tartu koole. Nii, ja õpetajad koostasid lastevanematele abimaterjale, kuidas siis last toetada, Lutse kool tõi selle näiteks välja. Nii, nagu eespool ka tuli välja siis, et seda valdkonda siis iseloomustas õpetajate töökoormuse kasv,
suurenenud individuaalkonsultatsioonide vajadus, asendusõpetajate ettevalmistus ja vastutus olid nii mõneski kohas probleemiks ja õpetajate digioskused. Kunda Gümnaasium oli see siis, kus päris käskirjaga direktor kinnitas veebitundide mahus ja kokku oli siis lepitud, et kui näiteks matemaatikas on 3 veebitundi, siis sellest vähemalt, või on 5 tundi, siis vähemalt 3 peab olema läbi viidud veebitundidena. Ja sätestati ka tundide pikkused, milleks oli seal siis 20-45 minutit. Ja kõigil kooli altas õpilastel oli siis üks keskkond, mis tähendas, et kõik lapsed said alustada hommikut ühes keskkonnas ja olla seal siis õppeni päeva lõpuni. Ja vanematele õpilastele ja olid siis e-koolis iga õppeaine juures lingid õppekeskkonnale. Nii, no nagu öeldud siis, et asendusõpetajate abi kasutati kõrgkoolidest, õppeasutuste juhid teid välja, et õpetajate digivalmidus ja digioskused väga palju tegelikult arenesid ka edasi ja toimusid näiteks Võru kesklinna koolis digiteisipäevad, kus haridustehnoloog siis jagas õpetust ja infot. Ja õpetajad ise olid samuti aktiivsed õppijad sellel perioodil, et kui Maikol kirjutab, et nad pakkusid õpetajatele loenguid ja erilast abi siis enese täiendamiseks, siis õpetajate arenguvestusel said nad ise tagasi sidet, et tegelikult õpetajad olid ka ise väga palju otsinud välja huvitavaid materjale, webinare, osalenud webinaaridel ja jaganud ka oma kogemusi siis teiste. Ja Tapa Gümnaasium tõi välja, et nemad olid siis organiseerinud tugiliini õpilastele, õpetajatele, lastevanematele. Samas jällegi, et nii nagu igas valdkonnas oli seda head praktikat, toodi siis välja ka neid murekohti, et kahetised olid arvamused asendusõpetajate programmi kohta. Et kui ühelt poolt toodi välja selle positiivset mõju, siis teiselt poolt toodi välja ka seda, et keeruline oli rakendada asendusõpetajad just nimelt keskkooliastmes ja vene õppekeelega koolides. Nii, ja selles valdkonnas siis ka joonistus välja õpetajate koormuse ja stressitase kasv. Infotehnoloogilised vahendid, järgmine valdkond. Infotehnoloogiliste vahendite poolelt siis koolid laenutasid loomulikult õppevahendid, IT-vahendeid, tahvleid, sülearvuteid, arvuteid saati lastekaitse ja riigi toel. Mitmed omavalitsused, neid omavalitsused oli tõesti palju, siin praegu on välja toodud näiteks Tartu, kellest lihtsalt rohkem ja pikemalt oli kirjutatud, aga Tartu linnavalitsus oli siis igati abiks ja kõiki vajaminevad seadmetega koole toetati. Osteti juurde veebikaameraid, rääkis Kivivigala põhikool. Nii kasutati, võeti kasutusele dokumentikaamerat, laiendati siis õuesõppe vahetundide olemist ja viidi läbi õuetunde. Ja positiivsed praktikad siis jagavad ka aastaraamatus siis Suuremõisa lasteaed algkool Tallinna Läänemere gümnaasium ja teisedki koolid. Nii Tapa gümnaasium tõi eriti ja palus tänada siis just nimelt lastekaitse liitu, kelle kaudu siis saadi arvuteid. Kivivigala põhikool kirjutas sellest, kuidas ja rääkis sellest, siis kuidas nad kasutasid telefonisuhtlust ja muretasid kooli juurde veebikaameraid. Ja Tartu Deskarti kool rääkis sellest, kui palju siis erinevaid IT-vahendeid tegelikult kooli juurde muretseti ja osteti, soetati. Tallinna linnavalitsus samuti nagu eespool nimetatud, et Tartu linnavalitsus toetas väga palju koole, siis sama tõid välja Tallinna koolide juhid, et koolide varustatus IT-vahenditega oli hea. Ja koolide murekohtadena toodi siis välja, et pigem oli siis probleemiks andmeside, interneti levi probleemid või siis probleemid tarkvaraga. Hajutamise valdkonnas muudeti päevakava, hajutati vahetunde
Mindi üle kabinetsüsteemile, kirjutab ja räägib Kunda Gümnaasium, viidi läbi õuevahetunde, aga samas oli see ka siis ühes kolmandikus peaaegu koolides probleemiks, et kuidas siis ikkagi täpselt hajutada, kuidas seda õigesti teha ja leiti, et ka selles küsimuses võiks rohkem olla siis koolijuhtidel õigust otsustada. Nii Oru kool tõi välja, kuidas nemad jagasid koolimaja siis nii-öelda tsoonidesse. Klassidel olid koduklassid. Kihnu kool tõi välja õuevahetundide olemise ja Kunda Gümnaasium siis, kuidas nad jagasid ja hajutasid vahetunde, söögivahetunde, kabinetsüsteeme. Ja muidugi ka prooviti ja kasetati sellel perioodil, et nagu Kundagi välja toob, et olid koduklassid, aga koduklassid ennast ei õigustanud, siis mindi taas tagasi kabinetsüsteemile. Ja probleemid olidki siis selle õiguspärasus, et kui palju mul on tegelikult ruumi selles õigusruumis siis tegutseda. Ja kui mul on koolis ka remondiprobleemid või kool ongi väike, siis loomulikult see tõi kaasa ka probleeme. Nii distantsõppele läbiviimine ja kontaktõppele üleminek siis pärast piirangute lõpetamist. Koolid tõid välja nii Kunda kui Laevakool, et nendel on distantsõppe läbiviimise kord, on veebitunni kord, on koolipõhine veebiplatvorm Jõhvivene põhikoolis, IT-spetsialist nõustas. Tehti koostööd omavalitsustega hea tehniline võimalus ja selle tõi välja siis Miina Ärma Gümnaasium, kes räägib ka täna rohkem siin. Rahulolu küsitlusi viidi läbi ja tore oli lugeda Järva-Jaani Gümnaasiumis tagasisidet. Ma räägin siin vahepeal lugemisest, sest me oleme sellest tegemas ka kirjaliku kokkuvõtet ja see on olemas. Aga Järva-Jaani Gümnaasium siis kirjutas, kuidas või rääkis sellest, kuidas nad vaatavad nüüd ka oma kooli arengukavale teise pilguga otsa, et lähtuvalt nendest kogemustest, mis distantsõppeses tegi. Ja nõrkused, siis sotsiaalset oskuste arendamine, hübriidõppe, reaale oskuste ainete õpetamine, võõrkeeled ja maski kohustus. Nii et distantsõppe läbiviimise korra tõi siin positiivsena välja siis Kunda Gümnaasium, Laevakool, kus on siis distantsõppe läbiviimise ja veebitunni kord. Järva-Jaani Gümnaasiumis siis vaadatakse oma arengukava üle. Haapsalus leiti, et selle asemel, et siis mitmes gruppis õpet läbi viia, on mõistlik seda tunnit siis salvestada ja viia läbi videotunnina. Nii ja Rahulolu küsitlusi viidi läbi. Haabneeme koolis oli viidud läbi ja päris palju Rahulolu küsitlusi Tabasalu ühisgümnaasiumis, aga väga paljudes teistes koolides veelgi. Nii. Ja nagu eespool öeldud, et sotsiaalsete pädevuste hindamine on siis see valdkond, mis sellest distantsõppe perioodis sai pihta ja õpetamisraskused, siis matemaatika, võõrkeeled, oskusained. Ja keeruline oli muidugi olukordades ka, kui õpetaja haige oli. Nii millised probleemid ei leidnud siis lahendus või kus otsiti või küsiti siis ministeeriumi abi, need olid siis liigitusid sellistesse valdkondadesse nagu kaitsevahendid, kommunikatsioon, õigusalane regulatsioon, ressursid, õppekorraldus ja vahendid. Nii et ministeeriumilt oodati eelkõige seda, et see info tuleks varasemalt, õige aegsemalt nii-öelda, aga siin siis haridusministeeriumi vastus isenesest on selline, et tegelikult kui otsused võeti vastu Vabariigi valitsuses neljapäeval, siis tuli ära oodata ka see, kuna need saavad õigusjõu ja alles peale seda siis tegelikult saab neid nii-öelda ametlikult jagada. Aga enne seda loomulikult meedias juba oli ju info läbi jooksnud ja see tekitas siis segadust, et kuna meedia oli alati sammu ees, siis oli keeruline ja keeruline orienteeruda kõiges selles. Aga ministeriumil on olemas siis ka veebileht, no seda ilmselt kõik jäävad, see on siis korona veebileht ja kust on siis vastused ka nendele küsimustele, mida siis esitati ja need samad on siin toodud ka, aga veebilehel on selle samal korona veebilehel siis dokument pealkirjaga tagasisided
18. juuni vist oli see välja pandud seal ja seal on vastused nendele küsimustele, et kes siis vastutab selle eest, näiteks kui laps on distantsõppel, no lühi vastus on, et lapsevanem vastutab kodus lapseõppe keskkonnale loomise eest, siis kuidas tagada, et koolid ja kodukorras sätestatu ei lähe vastuollu riiklike regulatsioonidega, et siin on pikemad vastused, aga ma neid ette lugema ei hakka, sest nad on olemas seal veebilehel tagasi seda küsimuste hulgas ja me paneme ka selle tänase ettekande oma veebilehele välja sinna samma tagasi seda küsitluste juurde. Nii, siis oli küsimusi selle kohta, et kuidas siis võimaldada kaugtööd õpetajatele, kas töölepinguid on vaja muuta, no töölepingud tuleb vaadata loomulikult koolis üle ja vajadusel saab nõu siis tööinspektsioonist. Ja kui õpetaja peab jääma isolatsiooni, siis see on kooli ja õpetaja vaheline kokkulepet, kuidas siis seda õpet korraldatakse. Ja väga palju oli küsimusi ressursside kohta, et ilmselt need suured numbrid siin midagi nüüd koolitasandile ei ütle, sest need vahendid eraldatakse toetuseks siis kohalikele omavalitsustele ja kokku on siis omavalitsused saanud siin päris palju toetust siis erinevateks valdkondadeks, investeeringutoetuse 100 miljoni eest. Eile siis kinnitati see 2,6 miljonit ventilatsioonitöödeks ja CO2 andurite mõõtjateks, internetiühenduseks on antud õppevahenditeks. Siin on ka konkreetsed numbrid, kui palju siis kiirtestideks või lisaõppe rahastamiseks. Või kui palju siis muu õppekeelega õppetoetuseks. Nii et sellised vahendid, nende kohta siis ilmselt kõige lähemat informatsiooni saate siis kohalikust omavalitsusest. Nii õppekirjandus ja õppevara, nii et selle kohta oli palju küsimusi ka, need toetusmeetmed on meil olemas, kuidas siis toetada digiõppevahenditega õpilasi. Nii, ja täiendav tugi siis, see on ministri 24. mai käskiri, millega siis eraldati õppasutustele siis lisavahendeid ja toetust siis täiendava toe pakkumiseks. Nii, ma lähen siis ongi ja siin on veel siis viiteid sellest, et millised pilootprojektid siis käesoleval õppeaastal rakenduvad ja milliseid meetmeid siis rakendatakse ikkagi õppematerjalide väljaandmiseks ja jagamiseks. Nii vaimne tervis on siis väga oluline märksõna, mis on iseloomustanud meie tegevusi mitmel õppeaastal nüüd siis võib juba nii öelda, et alustas siis 1. septembris tööd ka koolipsühholoogide nõuandeliin, kus kaudu saab siis tuge nii õpilastele kui õpetajatele. Aga väga oluline on tegelikult teada siis kontakte, et kus me saame infot, kui meil on küsimusi, olgu need siis tegemist kas distantsõppe korraldusega siin seoses koronaviiruse levikuga, et need andmed on kõik meil tegelikult nendes juhistes olemas, juhised hariduse noorsootöö asutustele ja seal on kõik kontaktandmed ka olemas. Ja kui on küsimusi just nimelt õppekorraldusega nüüd siis sellest õppeaastast saab, siis ka info@hme.ee telefon on või e-maili aadress on see, kus kõige kiiremini oma vastused küsimustele saate. Nii minu poolt siis turvalist õppeaastat. Tahan siis öelda, et see praegune ettekanne oli nüüd hästi lühike, ma isegi olen ajaga üle läinud, et pikem kokkuvõtte ilmub siis aastaraamatus, seda on oodata siis novembri keskel. Siis selle ettekande paneme välja ka ministeriumi veebilele seal, kus on siis tagasiside. Siis lisainformatsioonina siis osalejatele teada, et panime täna ministeriumi veebilele välja ka oma järelevalvejuhendi ja järelevalvevalimi, et kes tahavad vaadata, mil viisid siis meil õppeasutustes järelevalve sel õppeaastal toimub ja milliseid valdkondi vaadatakse, mis meil kesmes on, siis on juhend.
veebis olemas ja tegelikult tasub seda juhendit vaadata ka kõikidel õppeasutustel, sõltumata sellest, kas seal järelevalve tuleb või ei tule, sest ma usun, et sealt on midagi selleks, et oma kooli õppekorraldusele pilk teisest vaatepunktist panna, siis tasub vaadata. Ja meie enda osakond on siis ka muutunud, et olime siis välishindamise osakond ja 1. septembrist siis meie osakonna inimesed on kõik samaks jäänud, aga oleme siis õiguspoliitika osakonnas ja mina siis konkreetselt järelevalve valdkonna nõunik. Nii et kui on küsimusi, siis on need lahkesti oodatud, aga minu aeg praeguseks on siin läbi. Ma usun, et me võime siis võib-olla peale kuulata ära need kaks ettekannet ja peale ettekandeid siis juba veel kord tulla tagasi, kui on küsimusi. Nii, Triin vist võtab üle minut. Ja suur aitäh, Hille, et ma olen täiesti sellega nõus, et me püsiksime enam vähem siin ajakavas, pluss ma arvan, et me jätame need küsimused siis pärast kõikide ettekanded, et ma olen kõiki küsimusi siit chatist lugenud ja on nii-öelda vastust või kommentaari kõikidele, aga korra võib-olla siis peegeldan Hille ettekanded, et suur aitäh, et väga oli põhjalik samas väga selline praktiline ja siin kes tõi välja ka, et näiteks teised koolid ka siin kiitsid, siis mina olin ka väga palju töötajad helistasid, et me olime ära jaotanud, et ei helistanud paar inimest 500 koolile, et kiituseid ka oma siis linnavalitsuse või koolipidaja, et tuli paljudest koolidest ja tõesti, et jah, et Hille oli siin mõned lihtsalt näited välja toonud ja need näited ka koolidest ma leian, et ka meil on tihti nii, et me tahaksime mingil teemal kedagi kutsuma kogemusi vahetama ja siit oleks nagu kohe hea võtta, et selles mõttes väga kasulik töövahend ka. Ja ühe asja veel mainin ära enne, kui lasen siis Miina Härma gümnaasiumil mikrofoni avada, on see vaimse tervise teema, et ka distantsilt targemaks seminaridel nüüd see õppeaasta oleme võtnud selle fookusesse. Laura võib pärast nüüd parandada, aga tuleb 5 eraldi seminari koostöös Rajaleidjaga Harnal, mis keskenduvad kõik vaimsele tervisele ja me ei räägi seal ainult õpilastest, et siin oli ka küsimusi õpetajatest ja lastevanematest, et kindlasti hoidke silm peal, keda see teema kõnetab ja ka meil on koovisiooni koolitsed, et oleme väga näoga selle teema poole ja võib neid seminare siis infot hakata jälgima. Aga aitäh Hille ja annan sõna siis Miina Härma gümnaasiumile. Võite mikrofoni avada ja palun. Tere! Me oleme siin ekraanide taga või kaamerate ees. Teie juures kahekesi Ene Tandberg direktor olen ja Teri Hallik õppejuht. Kui me hakkasime eelmise aasta augusti keskpaiku valmistuma siis uueks õppeaastaks, siis tegelikult kahel tasandil ehk, et üks on see linnatasandil ja linna panust on siin juba piisavalt kiidetud, võib-olla seda siis rohkem ei hakka üle kordama, et linn kuulas koolijuhtide soovi ettepanekuid ja teiseks kooli oma koolis juhtisid seda distantsõppeks valmistumist meie õppetööd korraldavad inimesed ja nende juhtimised siis kogu meeskond, et peamine oli siis Teri Hallik, kes siis kõige suuremat rolli vedas ja kes kohe siis ka räägib, aga kindlasti tahan nimetada ka Triinu Pihust, kes on meil rahvuslase õppekava alamastme koordinaator, kelle roll on ka hindamatu ja kõik teised meie maja töötajad, aga Teri võtab siis üle. Tere ka minu poolt. Et kui me räägime siin enda kogemusest eelmisel õppeaastal distants- ja hübriidõppe korraldamise juures, siis kõik see tugineb sellele kogemusele, mida me saime 2020. Aasta kevadel. Et see oli väga selline rikkas õppetundide aeg, kui meil oli see esimene lockdown. Ja mida mina õppisin kaks asja võib-olla ongi see, et esiteks ma olin päris kindel, et see hübriidõppe läheb sügisel edasi ühel või teisel viisil ja teine asi, et me peame tegema asju teistmoodi, kui me tegime 20. Aasta kevadel. Et tollel hetkel me tegime
asju niimoodi natukene isevoolu teed, õpetajad said ise otsustada, millal nad veebitunde tegid, millal ei teinud. Õppeplatvormide valik oli suhteliselt vaba. No, mulle tundus, et niimoodi edasi minna ei saa. Ja noh, kui sul on probleem, siis tihti peale see abi tuleb nagu üsna niimoodi ootamatult ise sinu juurde. Et siin juba nimetatud Triinu Pihus oli see, kes suvel leidis ühe suurepärase veebi väljaande, The Hybrid Teacher Survival Guide. Emma Päss on selle autor ja mida ma tõesti kõigile ka soovitan, see on suurepärane raamat, sellepärast, et tegelikult maailmas neid koole, kus hübriidõpet rakendati, oli ka ammu enne seda pandeemiat. Ja see Emma Päss ongi ühe sellise kooli õpetaja ja seal raamatus ongi suurepäraseid soovitusi nii õpetajatele, kuidas hübriidtund läbi viia, kõik metoodilised soovitused, aga seal on ka väga head peatükid koolide administratsioonidele, et kuidas korraldada kõike sellist kooli. Ja ütleme nii, et see nagu andis minule sellise kindlustunde, et mul tekis nagu see nägemus, et kuidas me peame oma asju tegema. Ja noh, nii me kooli tulime ja juba tegelikult septembris valmiski meil siis selline juhendatud e-õppe korraldus, kus me olimegi nagu arvesse võtnud ka neid soovitusi, mis selles ellujäämise raamatus olid. Ja noh, olime selle nagu enda jaoks kohandanud, aga me sõnastasime ja kirjeldasime seal ka need võimalikud senaariumid, mis võib siis juhtuma hakata. Millega me siin järgmisena tegelesime, oli tegelikult siis see, et noh, kuna tulid tõesti need linnavalitsuse ostetud kaamerad ja kõik muu digitehnika, siis ütleme, et september ikkagi läks meil selliste noh, kergete vaidluste saatele, et kas kaamerad on ikkagi õigustatud, kas õpetaja ikka peab neid kasutama. Et noh, ütleme, selline õpetajate julgustamine, et see on normaalne ja et sa näed kaameras samasugune välja nagu tavalises tunnis. Et noh, selline kaamera ilmust ülesaamine oli siin hästi tähtis ja selles ma tõesti ütlen, et noh, Triinu Pihuse roll oli siin hästi suur, et tema sellise oma haridustehnoloogilise mõistusega ta tõesti suutis õpetajad ka väga hästi nõustada, juhendada. Ja noh, kuna see 2020. aasta kevade õppetund oli see, et me peaksime ikkagi viima õppetöö ühisele platvormile, et ei oleks sellist segadust nii vanematel kui lastel, siis see otsus oli see, et me hakkame kõik kasutama Google Classroomi, et kõik õpetajad teevad endale sinna klassid. Ja noh, nii me ka siis otsustasime, nii me ka tegime, aga noh, ka Google Classroom ei ole ka nagu nüüd 100% ideaalne lahendus, et noh, me olime varem väga paljud kasutanud Google Meeti asemel hoopis ju Zoomi. Ja noh, näiteks need rühmatöö lahendused tundusid Zoomis palju paremad, kuidas breakout ruume teha. Ja me saime teada seda ka, et Google Meetis saab ka teha, aga selle rakenduse minu mõelest saamine ja kasutamine tundus palju keerulisem. Et noh, näiteks Triinu Pihus mõtlesin välja täiesti originaalse lahenduse läbi, kuidas noh, Google kalendri teha rühmadel erinevad Meeti linkid ja kuidas siis tõesti saab ka rühmatööd seal teha. Et noh, ma tean, et meie õpetajad on seda praktikat jaganud ka teiste koolide õpetajad ja õpetanud neid, kuidas saab Meetis ka rühmatööd siis teha. Aga siis mulle ikkagi tundus, et noh, jah, me võime küll öelda, et hakkake kõik Google Classroomi kasutama, aga noh, inimesed hakkavad tegutsema ikkagi üldiselt siis, kui juba häda nagu käes on. Ja noh, me teame seda, et koolis ju harjutatakse igasugusteks hädaolukordadeks, et me igal aastal teeme tuletõrjeõppusi ja siis mul tegelikult tuli selline mõte, et aga miks me ei võiks teha ka digiõppust. Ja 1. detsembril me selle nii-öelda päriselt siis tõesti õppuse vormis ka läbi viisime, et õpilased alates 3. klassist kuni 12. klassini olid siis kodudes, kõik tunni plaani järgi, Google Classroom, Google Meet, kõik veebitundidena. Esimene ja teine klass oli koolis ja nemad said õpetajate juhendamisel siis Google Classroomi minna ja Meetiga liituda ja need tundjad, noh, nii-öelda siis tõesti nemad tõesti õppisid siin koha peal. Ja mulle tundus, et sellest oli nagu ikkagi päris palju abi, sest noh, ega see distantsõppe sõitis ju kohe seal selga, et ta hakkas järjest juhtuma seda, et mõni klass jäi siis enesisolatsiooni ja kohe tuli neid asju rakendada. Ja noh, selle
korra loomise ja süsteemi ja raamide loomise seisukohalt me otsustasime seda ka, et kui mõni klass on enesisolatsioonis ja noh, hiljem, eks ole, terve kool kevadel oli ju jälle kodus, et siis kõik tunnid toimusid tunni plaani järgi, kõik tunnid toimusid veebitundidena. See nüüd ei tähenda seda, et iga tund 45 minutit oleks pidanud lapsed kaamera taga istuma, et noh, see tähendas tegelikult seda, et me leppisime selle kokku, et õpetajad kindlasti alustavad tundi, nad on kontaktis oma õpilastega ja noh, see, kas nüüd seal see kaamera aeg on seal 20 minutit või 30 minutit või vahel ka 45 minutit, et see sõltus nüüd õpetajast, aga noh, igal juhul oleks see nii-öelda näost näppu kontakt kõikides tundides. Ja noh, seal kohe tuli siis järgmine probleem, et noh, et selgus, et lastel ei ole aega vahepeal süüagi, sest kodused kokatätid ei olnud nii kärmed kui koolis, et siis tuli seal järgmine lahendus. Iga viies tund oli siis vahemik kella 12-1 oli siis nii-öelda veebitunni vabatund. Et mitte vabatund selles mõttes, et selleks mingid ülesanded ei antud. Ja seda aega võis kasutada söömiseks, puhkamiseks, mõni käis koeraga jalutamas, aga selleks tunniks oli tegelikult ülesanded mõeldud, aga mitte siis kohe tegemiseks, ega mitte ka tingimata siis arvutis tegemiseks. Et jah, paljud tegid kohe ära seal, võibolla 15 minutiga suutsid selle ära teha ülejäänud aja puhkasid, mõned tegid võibolla hiljem, aga no vähemasti andis see selle aja, et nad ei olnud siis arvutis ja said liikuma minna ja noh, natuke teistmoodi ennast tunda. Ja siis üks probleem, mis ka kohe niimoodi sisse sõitis, oli see, et ikkagi õpetajatel on see koduste ülesannete harjumus, et noh, et lapsed olid tunnis ära, aga siis ikkagi anti neid koduseid ülesanded, et noh, nagu nad oleksid pidanud siis veel peale tunda ka seal arvuti taga istuma, sest noh, paraku on ta niimoodi, et ehkki lapsed ju võisid öelda, et me ei taha nii palju arvutis olla, aga noh, mis on need ülesanded, mida ka iseseisvalt tehes oleks siis ilma arvutite saanud? Et kui sa ütled õpilasele, et vaata filmi, no ta vaatab ikka arvutis, tööleht on ikka arvutis. Et noh, et seda veebi vaba aega nagu tegelikult noh, meie nägemuses, et seda ei olnud väga võimalik nagu võimaldada. Et kodutööde koha pealt me mõtlesime siis hoopis niimoodi, et anname õpetajatele soovitusi, et millised kodutööd anda ja milliseid mitte. Eks see kodutööde diskussioon ole varem ka olnud, et on ju koole, kus üleüldse ei anta, aga meie koolis siiski õpetajate meelsus on üldiselt see, et ikkagi on neid natukene vaja anda. Ja siis ma mõtlesin välja tegelikult sellise päris lihtsa lahenduse, mida sai jagatud õpetajatele, et mitte õpilastele. Õpilastele me ei öelnud mitte midagi. Õpetajatele me jagasime sellist valgusfoori nii-öelda, et punased, mida ei tohiks teha, et millal ei tohiks kodutöid anda. Kollane on nüüd see koht, kus õpetaja oma sellise pedagoogilise professionaalsusega võiks otsustada, et kas see on vajalik. Ehk ikkagi küsimus, kas teisiti ei saaks. Aga selge on ju see, et noh, kinnistamine, sõnade õppimine, ma ei tea, korrutustabeli kinnistamine, et seda peaks ikkagi natuke ka kodus ju harjutama. Et me ei saa öelda, et kõik kodutööd on halvad. Ja, aga see mõtte koht õpetajale. Ja siis roheline, minu mõelest on väga tore, et lapsed ikkagi endiselt loevad raamatuid tunnivälisel ajal. Tõime siia sisse ka podcastide kuulamise. Et võibolla video või filmi vaatamine on halb, sest siis sa vaatad ekraani, aga kui sa lähed välja jooksma, paned klapid kõrva ja kuulad mingit harivad podcasti või audioraamatud, siis minu mõelest on see tore. Et noh, sellised olid need toetavad süsteemid, mida me siis tegime. Et noh, mis see tagasi side kõik sellele oli, et see, et ene, ole hea, et võibolla ise siis kommenteerida. No võibolla selline positiivne tagasi side, et kui kevadel tuli see kiidala digiõpetajad, see on vist algatus, siis ka meie mõned õpetajad said ikka viidetud, kõigi mõelest reklaame, mis suhteliselt vähe, et õpilased leidsid üles kohad, kus siis kiita. Hoolekogu liikmetelt oli positiivne tagasi seda hoolekogu koosolekud toimusid meil ka iga kuu regulaarselt, olimata sellest, et no, olime ainult Zoomis.
siis üldiselt olid ka lapsevanemad rahul sellega, et väga kindla süsteemi järgi toimis õppetöö, sest jah, nagu Teri ütles, et eelmise aasta kevadega võrreldes või aasta taguse kevadega võrreldes oli seda voluntarismi ja sellist kaootilisust tunduvalt vähem. Õpetajad olid üldiselt rahul, ka õpilased. Probleemkohad, jah, oli ka neid, kes olid rahul olematud ja tegelikult kas nüüd see, kui õpilane ütleb, et jah, et tal väga sobis see distantsõpe, et tahaks jätkata, et ta ei tahakski kooli tulla, et siin võib-olla nagu kahesuguseid põhjused. Üks on see, et jah, et ta ongi hästi ennast juhtiv õpilane, et ta saab ja kiiremini, et sa koolis olek võib-olla mõnes mõttes tõmeks ka kohete ajaraisk ehk, aga ma olen täiesti kindle, et osad õpilased, kes kiitsid seda distantsõpet, et oh, neile see nii väga meeldib. Sa mõtled just 20. aasta kevadel, kui oli selline vabandus. Ma mõtlesin ka seda, aga mõtlesin ka eelmist aastat, kui noh, jah, 20. aasta kevadel oli hästi vaba graafik, siis mõned inimesed jõudsid kõik Eestimaa soodi rabalt näiteks läbi käia. Aga mõtlen ka seda, et õpilane, kui ta tuli, siin me nägime enne ka Hille Roola ju esituses, et nad tulevad sinna hauakividena sellesse tundi ja tegelikult nad tegelevad mingite muud asjad, aga loomulikult osatel lõpilast sobis see väga. Et tagasiside oli valdavalt positiivne üksikute selliste võib-olla siis mitte nii positiivsete arvamustega, aga kui nüüd mai keskel lubati jällegi õpilastel kooli tulla, siis me ei hakanud midagi jätkuvalt hajutama, kõik tulid kooli nii palju, kui tulla lubati õpilased tulid hea meelega, mõni üksik lapsevanem võib-olla oli ettevaatlik, et ei tea, mis ja kuidas. Ja võib-olla hea näide sellest, kui oluline siiski koolis käia ja kui tähtis on suhelda sõpradega, et mai keskel meil rahvatantsu trennid toimusid siin koolima jääes väljas, sest ruumis veel ei tohtinud. Ja ühe trenni ajal hakkas vihma väris kõvasti sadama. Õpetaja ütles, et õpilastel minge nüüd tuppa koolima ja keegi ei läinud, nad tahtsid edasi tantsida. Et jah, meie kogemus on see, et me tegelikult kindlasti kasutame need kogemusi tulevikus õpetajate koostööpäevade puhul, näiteks kui me anname iseseisvalt ülesandeid, aga võib-olla olulisem koolis käimine, õppida, jah, osatele meeldib ka ja saavad hakkama iseseisvalt, aga oluline on see, et nad saavad suhelda ja seda distantsilt sellisel moel teha ei saa. Aitäh! Suur aitäh teile. Kas kui kellegil on küsimusi, siis võib see chati kirjutada. Tuli kommentaar nende kodutööde algusfoori kohta, et väga super mõte ja ma panin siia chati kirja ka, et kas keegi veel analoogset süsteemi kasutas või mida ja mis mõte on, aga võib inimesed, ma eeldan, et praegu kuulasid ja ei olegi siin chatis võib-olla aktiivsed olnud, aga kui tahate midagi küsida, siis kindlasti kirjutage veel siia chati. Aitäh teile. Võib-olla ma küsiksin omalt poolt sellist lihtsalt küsimust, aga võib-olla raske vastusega, et kas kui peaks uuesti distantsõppe tulema täies mahus, siis mida, millise uuenduse või mida te teeksid üks asi võib-olla veel lisaks või teistmoodi või vähem või juurde kui eelmiste nende lainete ajal? Et tegelikult ma ei oskaks öelda, et ma praegu mingite uuendusi tahaks selles osas teha. Siis nii läks päris hästi tööle ja. Ja noh, pigem kas või selle sama valgusfooriga, et kust ma tean, et see töötas, et me õpilastele ju ei näidanud, aga pärast seda, kui me õpetajatele seda näitasime, absoluutselt need kaebused kodutööde osas lakkasid ja nüüd sügisel lapsed tulid kooli ja olid juba küsinud, et kas meil on sama süsteem, mis oli kevadel. Et järelikult see ikkagi jõudis nendeni ja nad said aru, et nende elus läks midagi lihtsamaks. Just, et ega toimivad asja ei peagi muutma. Aitäh teile ja ma annan sõna siis Puhjakoolile. Vaadates kella, siis korra väike vabandus osalejates, et me suure tõenäosusega läheme siit 10 või 15 minutit üle, kes peavad ära minema, siis saab pärast salvestust kuulata, vaadata meie YouTube'ist. Et aga kellel on võimalusel olla, siis kindlasti
ootame teid. Nii et Põhjakoolile sõna. Aitäh! Kas see esitlus on nähtav? On nähtav, võib panna selle esitluse formaati. Tere minu poolt. Minu nimi on Päivi Märja, ma olen Põhja kooli koolijuht ja kusagil siin aknas on ka õppejuht Riin. Et me oleme otsustanud, et mina räägin ja kui tekib küsimusi, siis aitab ilmselt ka Riin osadele küsimustele vastata. Et pealkirjaks on need parimad praktikad õpilaste toetamise ja tagasiside kogumise näitel, et väga keeruline on kontsentreeritult rääkida õpilaste toetamisest, sest terve see kaugõppe on ju üles ehitatud nii, et nii tehniline pool kui ka sisuline pool peaks õpilast toetama. Aga siiski mingisugused olulisemad lõigud ma olen välja otsinud ja alustaksin ka oma juttu sellest, et kui me kõigepealt 2020. aasta kevadel läksime esimest korda kaugõppele, siis me läksime suhteliselt enesekindlalt, sellepärast, et liikusime mööda olemasolevat tunniplaani ja meie sellised pikaajalised e-õppepäevade kogemused andsid meile sellise põhjendatud tunde, et me saame selle perioodiga hakkama. Ja kui me lõpuks siis analüüsisime seda perioodi, siis me leidsime, et väga, väga kaua nagu selline töös olnud mõte, et me midagi peame muutma oma päevakavas, sai nagu täiesti selgeks, et pärast seda esimest kaugõppe perioodi me muutsime oma päevakava oluliselt. Et ma näitan seda päevakava ka, et see päevakava kõige olulisem muutus oli see, et me alustasime oma tunde hiljem ja meie päevakava muutus pikkade ja lühikeste tundide sellise vahelduvaks tsükliks. Ja kõige olulisem asi meie jaoks oli ka see, et meile mahtus siis sinna päeva pikk tunniajaline lõunapaus, millest korraks rääkis ka mina Härma Gümnaasium, et mis on väga oluline. Nii kaugõppe perioodil, aga ka lähiõppel on see asendamatu. Et mida siis see päevakava meile tegelikult juurde andis, kui me ikkagi endiselt liikusime mööda tunniplaani? Kõigepealt see, et hommikune aeg andis meile võimaluse selliste segaduste klaarimiseks, ehk siis kellel olid kadunud paroolid või kes ei saanud millestki õigesti aru, siis oli võimalik korraldada telefonikontakte või veebikontakte, et see päev algaks rahumeelselt. Siis pikad tunnid andsid võimaluse selleks, millest siis samuti rääkis eelkõneleja, et me alustasime kõiki tunde tunniplaani järgi veebikontaktiga, aga pikk tund võimaldas siis osasid õpilasi saata tunnist eemale tööga ja struktureerida üldiselt seda tööd paremini, samamoodi sellised individuaalsed suhtlusmomentid või suuline töötunnis. Et põhimõtteliselt meile andis see pikk tund selleks igal juhul parema võimaluse. Siis väga oluline asi selle pikkade ja lühikeste tundide süsteemis oli see, et ühele õppepäevale langes oluliselt väiksem tundide arv kui siis eelneva tunniplaaniga, et 2-3 aine tundi päevas oli see, mis me võitsime. Et meie jaoks oli see väga oluline tagasiside ka, et see, et õpilas oli vahetunud väga kiiresti kogu aeg tunniplaani tunnid, et toimus selline pikk, aeglane ja pisut sügavam õppimine, et see oli meie jaoks väga tähendusrikas. Siis me saame ju aru, et motiveerimine klassiruumis ja veebis on absoluutselt kaks erinevat asja. Et need ei ole ühesugused ja mida lihtsamaks me teeme selle korraldusliku poole, seda motiveeritumad võivad olla meie õpilased siis seda õppetööd meiega koos kaasa tegemast. Me teame ka seda, et,
et kõik geniaalne on hästi lihtne. Ehk siis ma toon ühe näite, et mida me tegime, et me kogusime kokku veebitundide lingid ja lingid ei olnud mitte aine tundide põhised, vaid klassi põhised. Et need olid kõikidele vanematele, õpilastele ja teistele õpetajatele kättesaadavad. Ja ei olnudki võimalust üldse mingisuguse segaduse tekkeks, et kuhu ma pean minema. Et olid küll mõningad grupitundide lingid juures ja nagu siit sellest slaidilt on ka näha, siis mõned esimese kooliastme õpetajad lõid oma klassile oma lehekülje. Ehk siis Google saidi, et paremini üldõpetuses siis liikuda koos oma õpilastega. Et see on siis linkide kohta. Kui me räägime siis tagasisidest ja toest, siis üheski koolis ilmselt ei saa alahinnata kuidagi moodi haridustehnoloogi tuge, mis oli nii meie õpetajatel, õpilastel kui ka lastevanematel sisuliselt, ma ei liialda vist 24/7 olemas, et põhiliselt telefoni teel või hiljem siis koolimajas ka koha peal, sest väga oluline detail selle kaugõppe kohta on ka see, et sellel viimasel kaugõppe perioodil meie õpetajad suures osas töötasid koolimajast. Et siis oli see haridustehnoloogiline tugi väga käepärane, nii tehniline kui ka sisuline keskkondade mõttes ja tegelikult ka koolis töökohtade varustatus on ju hoopis midagi muud, kui sul võib kodus olla. Et ma usun ja ma loodan väga, et me räägime praegu siin kõik sellest tasandist, et meil on kõigil olemas klassiruumides veebikaamerad, kõlarid, dokumendikaamerad, võib-olla graafikalauad, niisugused asjad, mida meie õpetajad siis kasutada said. Ülimalt tähtis on see, et me õpetajatega ei kaotanud ära oma rutiinset koostööaega. Ehk siis igal kolmapäeval kella kahest oleme me õpetajatega kogunenud nii lähiõppes ja jätkasime siis seda ka kaugõppes. Et sellel koostööajal oli muidugi mitu funktsiooni. Kõigepealt mitte kaotada kontakti, rääkida olulistest päevakajalistest asjadest, aga teine pool oli see, et me liikusime klassiti ja õpilaseti ikkagi koos ja arutasime, et kas on kadunud õpilasi, missugused asjad ei tööta, millised töötavad paremini, mis me teeme nende õpilaste või õpilasgruppidega, kes veebitunnis mingil põhjusel kaasa töötada ei saa või kes kaovad kooli jaoks. Et me planeerisime niimoodi koostöiselt tegelikult järgnevat töönädalat. Ja sellest töönädalast kasvas välja siis väga olulisel määral ka tugimeeskonna roll siis, kes läks kas lingi kaudu mõne klassi tundi, võttis eraldi gruppe või individuaaltundidesse õpilasi ja pidas ka lõputuid telefonikõnesid tegelikult kodude ja ka õpilastega. Et selline roll oli siis tugimeeskonnal ka. Kui me räägime tagasisidest ja vanematest selles süsteemis, siis tõesti selles viimases kaugõppe perioodil kevadel me küsisime kahel korral kirjaliku tagasisidet oma vanematelt ja ka õpilastelt. Need olid sellised pikemad küsitlused. Et esimesel perioodil me tegime seda iga nädal, aga seekord siis kaks korda. Ja need analüüsi ja järelduste tegemise kohad olid siis samamoodi meie selles õpetajate koostööajal jutuks ja analüüsiks. Aga iga nädal esmaspäev oli siis lõunaajal planeeritud meil vanemate infotund. Et see oli kella kolmest kella neljani, vanematel oli see teadmine ja link olemas ja oli ka see teadmine, et selle tunni aja jooksul võib igal hetkel vanem tulla ja oma küsimused küsida või rääkida, mis tal mureks on. Et see tund ei olnud selline tund, et sa pead algusest lõpumiseltes osalema. Et ma ei saaks öelda, et vanemad nime ja näo ja häälega seal infotundides nüüd massiliselt käisid, aga meil on hea meel, et seal iga kord teatud arv inimesi siiski käis
Ja meil on ikka hea meel seda, et me saime väga sellist konstruktiivset tagasisidet, et mida me võiksime, millele tähelepanu pöörata ja mida muuta. Ja tegelikult me saime ka kiita, et selle üle on ju eriti hea meel. Mis ma sellest tagasiside ja toetamise blokist siis kokkuvõtlikult võiksin öelda, on see, et suhtlemine ja kommunikatsioon, et kõikide vajalike osapooltega tuleb suhelda ka siis, kui mitte midagi oluliselt ja uut öelda ei ole. Et seda sidet ja tunnetust ei tohi ära kaotada. Et siis õnnestuvad tegelikult kõik asjad paremini. Aitäh! Aitäh! Vaatame, kas on tulnud chati küsimusi ka või kommentaare. Praegu veel ei ole. Et ma vaatan korra, kerin üles poole, et kui Päivile küsimus ei ole või Põhjakoolile, et aitäh ettekande eest ja nii nagu ka teiste puhul, siis need tulevad meie salvestuse juurde, need lingid esitlustega, et kui tahate siis uuesti üle vaadata või jagada või kasutusele võtta mõned mõtted, et siis saate sealt kindlasti üle vaadata. Korra vaatame küsimused üle, mis tulid Hille ettekande ajal, et osasid me juba puudutasime ja siis näitan ära ka, et millised meie järgmised seminarid on. Ja siin oli selline küsimus Ingrid Maatere poolt, et kui oli infotehnoloogia vahenditest juttu koolidega, et kas tundus olevat, et puudus on vahenditest või oli see, et nende kasutamine on keeruline, et kas see kuidagi sealt kõlas välja, Hille, et kas vahendeid oli ebapiisavalt või vahendeid oli, aga siis ütleme, kas see koolituse pool võis jääda nõrgaks, et kas oskad kommenteerida, tuli siis sealt välja? Ja seda tõid välja päris paljud koolid tagasisides, et nad ei kurda infotehnoloogiliste vahendite puuduse üle, aga ikka jätkuvalt parendamiste aja valdkond on digipädevuse arendamine ja pigem siis tarkvara. Mm-hmm. Selge, kui Ingrid soovib küsimust täiendada või küsida või kommenteerida veel, siis ole lahke. Ja digipädevuse puhul ka toodi muidugi seda välja selgelt, et kogu selle perioodi jooksul on väga palju õpetajate oskused arenenud. Mm-hmm. Seda kindlasti jah, et seda on näha, et see hüpe paraku sellise nii-öelda pandeemia tõttu, aga et seda on siin näha. Ja. Siis olid siin küsimused selle vaimse tervise kohta, tegelikult sellele me juba saime vastused ja et tulevad meil webinarid sellel teemal just koostöös Rajaleidjaga ja nii nagu oli ka siin algselt juttu, et on taaskord võimalus infoliinile, abiliinile helistada oma muresid jagada, seal küsida, et need andmed on ka siis kõik olemas, et alati see vaimne tervis on meile hästi oluline. Ja rohkemalt siin küsimus ei olnudki, ma võib-olla ise kommenteeriksin seda küsimust või tähelepanekut, et sotsiaalmeediat kasutati palju välja elamiseks, siis vaadates sotsiaalmeediat või üldse meediat, siis absoluutselt iga valdkonna, iga teema kohta kasutavad inimesed seda välja elamiseks, isegi kui nendel on võimalus konkreetselt kuskilt abi küsida või oma murest kirjutada, siis see on tänases päevas paratamatu, et kasutatakse selliseid avalike platforme ja samas ei ole ka see alati halb, sest et inimesed ka sageli üksteist toetavad ja juba võib-olla teine
lugeja või kommenteerija teab vastust või oskab inimest suunata. Aga et selles mõttes ma usun jah, et koolid on kursis ja lihtsalt erinevatel viisidel. Rohkem siin küsimusi. Aha. Ma vahepeal siis veel lõpupoole tahan veel öelda, et ma tahan väga tänada Miina Härma kooli ja siis Puhja kooli, kes olid täna nõus oma kogemusi jagama, et nagu sai ka alguses öeldud, et tegelikult noh, me peame ülioluliseks seda, et me neid häid praktikaid kogume ja neid häid praktikaid jagame, et need ei jää meile siia lihtsalt paperile. Et nüüd, kus ma sain aru, et see slaidiprogrammi jääb ka siia YouTube'i, et siis saab ka veel vaadata üle, kus koolides, mida on läbi viidud ja suhelda oma vahel ja luua sellised koostöövõrgustike, et õppida siis nii-öelda oma kogemustest. Just. Ja üks, võtame siit viimase küsimuse ja siis vaatame juba tulevikku, et mis me seal teeme. Oma nende seminaaridega küsimus on siis, et kas on häid näiteid tervislikul põhjustel koduõppel olevate laste toetamisest distantsõppe perioodil. Et võibolla siin ka on mõeldud, et võibolla mõni kool, mis on jäänud silma, et kellega saaks siis oma kogemusi võibolla vahetada või küsida, et kas meenub. No tagasi sidest nii spetsiifiliselt ei tulnud meile tagasi sidet helistamistest. Aga siis jah, et tõesti, et koolide hulk oli väga suur ja Hille tehtud kokkuvõttes oli siis ülevaatlikult, nii nagu ma aru sain, siis on ka need tagasi side kokkuvõtted saadaval Haridusministeeriumi kodulehel, et sealt saab siis vaadata, et kas on endale huvipakkuvad teemad veel või kelle koolikohendust võtta ja näitan ka siis korra ära, et mis meil on siin plaanis, minu ekraani ma loodan, et on näha, et tänane on siis juba kohe meil lõppemas. Ja järgmine nädal, siis iga nädal, Laura kopeerib meile siia ka linkid, mis seda ka hiljem teha, aga seal on konkreetselt kuupäevad ja kelle ajad. Järgmine kord me räägime õues õppest, et ka meie webinaaridel teemad ei ole tulnud siis lihtsalt koolituskeskuse inimeste koostöös, vaid et me lugesime läbi siis kõik meie enda webinaaridele saadud tagasid, et mida oli ka mitu sada, lugesime läbi koolide tagasiside põhjaliku kokkuvõtte siin suvel ja koostöös siis koolidega oleme ka need teemad välja valinud ja õues õppe on üks asi ka, mida ühel poolt praegu väga soositakse, teise poolt väga tahetakse teha ja me ei vaata ainult, et Ingrid seda meil juhib Madvere, et me ei vaata ainult siis seda, et kuidas digivahendiga õues ringi käia, vaid me vaatame siis digi ka ja digita, et laiemalt soovitan tulla väga. Väga oluline teema, mis on ka meie majas, on siis erinevad e-indamisvahendid ja meie head kolleegid teevad siis ülevaate sellest, et mida koolidele täna on ja siis nendel on juba eraldi seminaarid konkreetsetest siis vahenditest ja sellest nad seal seminaaridel ka siis räägivad. Ja siis alustab sellisest viisik sarjast esimesena laste vaimse tervise teemal. Täpsemalt fookused näete siis seal registreerimislehelt. Ja kindlasti siis soovitan osaleda, et Laura need kopeeris juba siia need kuupäevad ja kelle ajad. Ja mida ma siis veel soovitaksin, on siis üleüldine see lehekülg samamoodi nagu on HTM-il oma lehekülg ja koht, kus siis saab infot ja kelle käes saab infot, siis Harno lehel on ka kriis ja distantsõppe all ja nende seminaaride all eraldi alam lehed tehtud, kus te näete sündmusi, mis on olnud neid järele vaadatajad, mis ka tulevad. Ja nüüd võib salvestuse kinni panna. Aitäh, Laura!